shawng tsun ngut ai hpang gaw, anhte ndai grup sara kaw na, Rev. Sawlang Hkaw Ni kaw na ndai hpyi ap nawng ya ngut jang, anhte chyen shaga na lam hpe, ndai sau na, ndai shawng ap dau nga ai hte, ndai shaga na lam hpe, ndai ram hpe tsun ya sai, chyeju kaba sai, rai gaw, anhte du sa wa myit. Shawng Karai Kasang a mying tsang hpe shakawn ai i, Sara yin nan shawng she hpa hpaw taw tsun ai kun nga ai i, nga gaw, ni re, chyeju jan hpe, Hkristu a mying tsang hpe hkum di ga da ai, tsun ai hkawm nga, Sara, shuka ma, shawng na, shachyen ya let i, ka hpaw nna, ten n jaw ai sa chyeju hpe mung shakawn ai, nna ting e hkying hkra, hkap tau la ai, tsun ai ga hpung hte, ga hpung ni, ga hpung ni yawng hte nachying, ni sa du ni chyeju dum ai lam shawng tsun ai. Ya ngai hku na gaw, zi un nta anung ni nang gaw ngai hpung hti gaw ngai hku shang lau, shadau kaw mung shang lau, ngu ma naw, yan ning ni gaw, ndai lam ngu buga ngu lakying de, hpung hting gaw langai hku na, dai kaw wa ap nawng wa nga tang ya, ndai lam ngu buga ngu lakying ni hku na she, hpe, Ringhpaw gaw hpyi re na, nta kaw mung sa hkring sa re na i, dai ni shawng nnan, nang kaw, du sa wa ai, wa ni hpe mung dai hku, woi sa wa na, ngu da kying de, anyu ni, ma nu, yan nu ni, wa nga nga jang gaw, hpung hting gaw langai re ai, dai hku na, hpung hting gaw masha hku na rai na, nang kanu wa ni mung dai hku na, woi awn, sa ya, kam let, bai shatsam wa majaw, dai ndai gaw, hkan nang let shawng nnan, chyeju dum ai lam, ma let tsun ai hte, dai na, nang gaw du sa ni yawng hpe gaw, matut na i, bai shachyen ya ga, ya, anhte ga shaga na, nang de sa ai kanu kawa myit su hpe shawng shachyen ya mi re, anhte kanu kawa gaw, salang dum hpau gam re, gam maw, gam maw, re, nang maw buga, mahkra gaw gam hpaw ai, i buga gaw ma, daw n daw, woi awn nga, kaji kawa rai sai hku nga, salang i, salang, ya shi hku na i, sa du hpyi ai lam hpe gaw, ngai gaw, nga, anhte kanu kawa kaw na, tsun, shaga i, lam galaw shachyen ai, Nachying wa chyeju kaba ai, chyeju dum ai, hpan garai hpe shawng nnan chyeju shakawn ai hku re ai, anhte namaw buga kaji kadun nga ai ni hpe Karai Kasang lam woi madun ya ai chyeju kawp ai, kabu gara hte n-gun ai, myu kaba, de na anhte hpe Karai Kasang lam madun ya na, anhte ra nga ai, daw hkawng ra nga ai, hpungdoi ra nga ai ngu hpe Karai Kasang madun ya ai ngu hku na anhte gaw, dai hku na chye na hkam la let, ya dai ni ndai kanu buga rai taw nga sai, anhte Zirun buga ni hpe e, dai ni ning rai na, nhtoi kaja, mali kaja, ahkying ten kaja hta e du sa gaw, ning ya shat ga hta na du sa gaw, anhte ra tu hpe, anhte kaw tara hkaw sara hku na anhte hpe lam woi la rit, anhte hpe na gawp nawk woi gawp la rit, anhte na gawp nawk rai taw nga hpe nawk woi shakut la rit, ngu hku na du sa ai re. Dai hta e ya nang kaw gaw, shi ning nung nung tau jan mung ndai kaw magam gun bai re nga ai bai na chye lu majaw, anhte gaw, re majaw, nang gaw nanhte kanu kawa tai nga ni hpe mung n htung tawn, n ga na ra ai hte rai nna, hpan hpya ai timung, n yang shat ga hte rau rai nna, nanhte kanu kawa ni hpe la amyaw nang du da hkang hpyi ai hte hpawn, anhte kaw htaw kaw gaw ma shalet mung, sasana langai, nnan sing sing rai taw nga, nang gaw anhte yu kaba hte gaw hkut taw chyalu rai mat ram rai na sai, ngu i, anhte kaw gaw sara mung na gawp gawp gaw, gaw sara ma mung na hkai lawm mu ga, matu hku na nanhte kanu kawa tai nga buga hpung ni hpe e, amyaw na matu, nanhte kanu kawa ni hpe hkang hpyi hte ndai hku na n yang shat ga hte rai na, Jinghpaw hpung de hkrak rai na, du sa rai ga ai, ngu hpe shana hpe rai hpe shachyu kaba hte. Shachyen wa sa, shachyen, shachyen. Nga sai e, dai lam ya, dai ja gaw, ntsan de ya, nang buga kata, nang ging, nang sha kaw wa du nga ai hku re, ndai ya, nang ai sha kaw, n dep n hkap rai timung i, ndai gaw jawng ap na nga ai, hkan nang nga ai, chyeju dum nga sai. Chyeju dum nga sai. Gaw hte ga mi gaw, pa nga ai, Shanhte, tan pa nga ai. Ya, anhte, namo buga a hpungtau bawt rai nga ai. Chyeju dum sai. Na hkam gaw ngai lu na nga ai, Yesu lu wa ni hpe mung shadai da na re ai. Anhte hpung gaw chyeju hte sa da re. Sara Sumlup hkrum hkra nga re ai, ye, anhte dai na hkam na, ni gaw, ni hpe hkrum hkra nga dai wa re ai. Matut na gaw, anhte buga hpung up, Reverend Sawlang Hkaw Ying, anhte buga hpung up re ai. Sara gaw, Reverend Hkam Wa Hkawng Zawng, Hkra Sa Hpawn, rai nga ai. Nkau, Rip Seng Ni, Wang Rin Hpawn, anhte Zinjun Dawk Hpawn re ai. Nkau shatawng ra hkawng, anhte Zinjun buga galaw hpung a nkau bawt, nkau shatawng ra hkawng re ai. Nkau hkrang nan, anhte mungkan nhtoi, chyawm a, an re ai. Nkau li shi lu awng, Sing Law Hkawng, nkau li hkam, anhte yi si law re ai. Gaw, Sang Lagwi Lu Chang, anhte Chang Baw, Law Ngai, anhte Law Hkawn re ai. Yang gaw, Lama Awng Du, dai ni laika hte labau kyem, Law Di Hkawn re ai. Ndai gaw, Salang Da Shi Lam Ai, anhte Zinjun buga galaw hpung hpyen yen, lit hkam, re na hpyen shi sai. Yang gaw, Hpungtau Jinghpawng Sahkawng, anhte buga hpung law langai a, yi si lam re ai. Jan Sapaw Kaw Nau, Sara Nam Sapaw Kaw Nau, anhte Mashalet Komiti hpawn re ai. Yang gaw, Sara Nam Hkupan Nang Mai, anhte Jawng Gawng Lawk yi si hpawn re ai, yi si lam re ai. Sara Nam Lahpai Nang Ba, anhte Nu Komiti hpawn re ai. Anhte Sara Nam Jang Mahkawn Din, anhte Zinjun buga galaw hpung a hpung re ai. Yang gaw, music hte ramma hpawn, Sara Htawng Shing Hkaw Baw, matut na gaw, Sara Latau Daw Lum, ya ramma hpe matut na re ai na, Sara re ai. Ngai a mying gaw, Sara Hpyen Shang Saw ngu nga re ai. Na htam hta e, matu ni hpe, ai, ngu nga ai, Sara re ai, ngu hpe, tsawra ai, sa wa ai, wa, wa, shet ya hku rai sai. Yang gaw, ndai hkying aten hta gaw anhte gumshan lit, anhte hpe, dai tsawra myit hte, anhte grai sa ai kaw na e, sa wa ai anhte, tsawra myit hte, anhte jaw ya, gumshan lit shaka, anhte tsawra hkungga ai, gumsha, Sawlang Hkaw Ying kaw na e, akyu hpyi, ap nawng, majan wa hte, anhte e, Ngu nna anhte kashu kasha hpe ndai chyinghkying kaw na mungga hte rau ap dat ai hku rai sai law, ra rawng ai lam ma, hkra hpe sharin achyin la, sagun sara hkam mi ga. Matut na gaw, ndai gaw, ya zaw, ya zaw, du hte shan, la yin yaw, ya zaw, hkawm buk, chyum laika buk rai, ya hte, matut na gaw, sha ni gaw, Hpung up wa gaw, sara Zawng Du hpe grai achyin sai. Ngai gaw anhte shayi sha sarama ningnu hpe gun jaw dat mayu ai. Hpung magam gun hkai ai dum nta gaw, tinang a madu wa gaw, ung kyang wa na matu, arawng ara aya kaba wa na matu gaw, madu jan gaw, jan mu re. Anhte kashu kasha galoi ma matsin da nna, shagu shaja nna, anhte kasha Zawng Du hpe grai awng dang ai, magam gun ai byin tai hkra, ya ri, n-gun atsam jaw dat ai re ai. Ya dinghku shagu hta e, hpung kaw ap nawng ai shaloi, tinang a ningrum ningtau ni n karum jang, rai galaw ja ai re, dai majaw, sadi sahka ai n-gun ai ni, bai nan ndai gaw kumhpa ndai gaw kumhpa n re, jan mau jaw dat ai n re ai. Dai gaw jan shan gaw, dai gaw sut rawng ai, grai re na du ru rawng ai, ja chyoi n dan hti hkra re ai rawng ai. Bai na, hkawm sa ai hkrun lam mahkra hta mungdan up ai hpaji, mungkan hpe up ai hpaji, masha hpe sharin shaga ai hpaji, hpaji mahkra ma, ndai gaw rawng ai, anhte tsi hkum buga ni, grai kaba ai kumhpa hte, ni, nan hkum hte, Mawdakin hte gun wa shatat ai shaloi, ndai hte gun hpai wa mi ga, ngu na, grai kaba ai kumhpa hte. Ya, li wunli hkam la zan, Karai Kasang magam bungli hta mung, kabu gara ai hte, kabu yam kaja byin tai wa nu ga law. Ga de ni tsi buga hpa hpung hpe mung, buga tsawra ai hte, mung nyan kun jaw kun ya ai, mung king kun law, mung tingla ni a ntsa hta mung, bai na, Sara Zau Tu hte seng ai chyihkai kanu, kani katsa, jingyu jingyu ni, yawng hte dai ni rau sha anhte kabu gara ai sha, ma ai, tsi buga, mung tingla ni, anhte langai langai ntsa hta mung, dai chyeju nang hte gaw, tutnawng e anga nga mu ga law. Amen. Dai hpyen ten hta gaw, anhte, anhte tsawra hkrum ai sara. Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe nachying shakawn ai gaw, ya, di kaja, nhtoi kaja, ndai zawn ai na, anhte nang buga, nang hpung hpung na, anhte lam woi na, Karai Kasang mungga lam woi shi hkam la lu na matu, anhte lam woi kaja kau ga nna, anhte ga shi hte anhte hkrat re ai hte, ya na kanu kawa ni hte, anhte hpa zawn na, anhte hpung hpung na hte, ya, ga hte anhte zawn na, hpung hpung na hte, hkrat ga ai, hpung hpung, hpung nga ai, hpung ga hta, hpung lawk hta, Karai Kasang magam ni hte sang ai, hpung ai mungga hpe kabu gara hte mai kaja hte na lam woi, ningbaw kaja byin tai wa na, ningbaw kaja byin tai wa na, kabu gara hte, ya, ni na, ni ya mai hte, ni na, ni 2022 ni, July shata 7 ya, dai ni gaw 24 ya aten, Jan Pungding madi ai lai rai na, shana maga du wa re shaloi, anhte Zing buga hkalup hpung, Zing ba langai hta shanung nga ai, na wa sai, Uwa, Salang Hpung Jang Zau Li, nang nga Nrim Dau Jan Jum Tsang Yung Naw, ya na dinghku hta Karai Kasang tsawra ai hte jaw ya, shalaw nhtang hpe shalaw nhtang ya, n ging n dan ai hpe shaging shadan ya rit nhtawm, jaw jaw pra myit ningsang hta, kabu gara chyeju shakawn let ndai magawn lit hpe yu pyi a nawng ga ai Karai Kasang e. Amen.